Strong push. Very good. Sige, mahaba. Sige, mahaba. Very good. Sige. Tara, nakita ko na ulo. Galing mo mag-push. Galing. Sige, very good. Sige, tara. Sige na. Very good, Joanna. Very good, very good, very good. Ang galing. Sige. Sige. Huwag ng hangin. Push ulit. Okay, kung wala ng pain, pahinga. Nabababa mo talaga siya. Lapit na. Dalawang magkasunod na push. Pag nabitin ka, ako ng hangin, push ulit. Very good. Derecho. Derecho, derecho, derecho. Derecho, very good. Bawi, kuha ng hangin, push. Sige. Push. Sige, derecho. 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 Derecho, derecho. Very good, very good, very good. Yan. Wala na? O, sige. Last push mo na to. Isang push na lang. Ayan na. Labas na yung buhok. Ang galing mo mag-push. Sige. Bigyan mo ako magandang push para wala kang sugat. Kaya mo na yung last push. Very good. Sige, Joanna. Very good. Derecho. Sige pa. Derecho, Joanna. Very good. Derecho. Very good. Follow up. Push. Very good. Sige, derecho na. Umiikot. Very good, very good. Sige, derecho, Joanna. Derecho, derecho, derecho. Derecho. Very good. One last push. Okay. Grabe, lakas na. Okay na, ako na. Ang tubig. 9:19. Baby girl. Kailangan ko ng tubig. Dali, ang tubig. Thank you, baby. Laki Hindi din. na ako pinahirapan. Ano timbang ng first na baby? 3 kilos na. Gatorade na. Masabi naman po sa kanya. Narinig niya na yan. Gatorade. Ay, ano gusto mo? Gatorade. Gatorade? Ah, Okay. sunod. Ngayon, mamaya. Hintayan ko siya. Thank you, baby.